Pun malaksana sané nénten patut nayang nikayang mangkin ring Ida Raka. Inggih, Beli. Né mangkin titiang uningang. Sapunapi parinikan titiang? Dados wénten titiang iriki ring Telenging Wana. Kénkén unduké? Titiang puniki sampun kamil antuk Ida Beli Agung Aristana. Oh, I Déwa né suba kamil kema ka jagat Panjanu. Inggih. Kén Beli Agung Aristana. Sayuwakti, Beli. Oh, ba ngelah panak, ba ngelah panak. Beli Agung. Metuang sakit manah pitakén Beliné punika ring titiang. Ba kamil men lantas ada dini di alasan nak kénkén? Sepatutné titiang prasida pacang ngledangin kayun Ida Anak Lingsir. Ping kalih kayun Beli. Wastuné mangkin satmaka titiang makta leteh ka puri. Ida Beli nénten kantun suéca ring padéwékan titiang. I Beli Agung ipah Beli ada jani sing nu tresna kapining I Déwa. Inggih, Beli. Dadi kéto? Beli menawi nénten uning. Duké karya pawiwahan titiang. Para ratuné makasami rauh nyingak karya pawiwahan titiang. Kéwanten ipun yadi saking Panjali nénten rauh. Disampuné wénten tigang rahina, wau dados Ida Yati rauh nyingak karya pawiwahan titiang. Oh, di panedang karyané, para ratu dura nagara makejang rauh, sakéwala di beliwat kateluné, putriné di jagat Panjali mara teka. Dané Luh Gedé to. Ipun yadi Ratna Datu napi, Beli Agung? Oh, gelah nawang to, boy mokoh san to, mamentekan ya kénkén. Kapanikayang titiang ring Ida Beli nyodang wédang. Disampuné aturang titiang punika wédang. Dados kasinengguh titiang nyetik Ida Yati. Kén somah I Déwané? Ih, tawah. Maman, tegar lanturang, lanturang. Raris titiang kasiksa. Remaning di kandang bawiné titiang kagenahan Beli. I Déwa jang di badan céléngé. Bangkung kadén adén timpal nikin. Yé, tawah, tawah. Men, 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 men. Apa lagi, Dok? Sekali lanturang. Ni adén gelah koné. Jeg. Kasinengguh nyetik, kénten. Kasinengguh nyetik di subané kéto jeg di badan céléngé ja adén gelah apa? Kagenah ring badan céléngé ring Ida Raka. Ah, bener. Sané nyenengguh nyetik, Dogong Istri, Ratna Datu kénten. Saja. Hei, Dogong, titiang mangkin ngrejek puri Panjaliné mangkin titiang pamit, pang taén titiang ngogang gumi cepokné. Kema ka Panjali. Hei. Cai ka Panjali. Titiang néwék menika. Didian cai. Nggih, ka ngogang gumi titiang. Ka mesiat, mesiat. Ya, ka ngogang guminé. Seken ci wani. Hah? Jangan ja picang mangkin. Bani janji. Picang mangkin. Nak mama kema ci didian, mama lu, mama. Didian? Kema ci malu didian. Didian? Hah? Beseng bani. Ayo, yang didian kamu didian. Pira keadnyanan wong sinunggal. Gerak. Oh, baru inget, oh. Gerak ci gedé ja, kalau sing saja. Nyen jeg kejang tedun nyen ditu nyen bret didian jeg-jeg nyenan. Yén ba sing bani siapang bungur ciwé. Aget sing bangun. Men, men, men lantas di subané Déwa kagenahan di badan céléngé. Mawinan Déwa buduh nak kénkén né. Ipun yadi Ratna Datu. Matatakan Mahapatih. Punika sampun sanes nyiksa padéwékan titiang. Mawinan titiang don beli buduh ring Telenging Wana. Wah, Truk. Titiang. Mani banca ini. Nggih, sapunapi? Mula kawisésan ya I Ratna Datu, putrining Panjali. Tekaning patih ya né. Mimi bapan ya mula musuh ngajak Agung di Badrika. Apa buin gelah Déwa Data kaucap adané jani. Musuh kaliliran mulané ya. Sakéwala pakinah gelah. Kéto mirib patuh kapin ya I Beli Agung Aristana. Kayun Cokor Déwa sapunapi? Nyegdegin ané madan patut. Sakéwala corahé mamurti di belangan janiné. Mau tuadin gelah kakéné. Adi, sekolah kéné nah. Yén kéto sangkaning Ratna Datu dané Ngawi ya. Ida yoga kéné. Ya aristana nah, nyalanang déwa lakar magedi cara jani. Beli dot nawang. Amoncén kawisésan Yai Ratna Datu, dot beli nawang. Dot beli ngajak déwa nah kema ka jagat Panjanu. Kénkén déwa ngiring sairing. Apa ten? Ya, Gung. Yéning sampun sangkaning pikayun beli, napi malih pacang mawali mrika ka Panjanu? Titiang masadia pisan. Yadiastun titiang malih dados caru rika ring purin Ida Beli, titiang masadia pisan ngiring pamargin beli. Nah, inggih, sampunang sumenda. Momo angkarane mamurti ring jagate mangkin Ida Raga sampun rauh, pacang munahang sami. Mangkin ngiring, lurus margi. Bagong. Panyeroan makelah makadadua, carane makelah dini. Lho, Adi. Ngelo lu. Sekolah kene nah. Sapunapi? Jani manut ring sabdan Ida Batara, Inggih. Mirib galahene lakar tongos cai lakar meseh panganggo, jani mirib cai lakar patut gentosing panganggo, jani cai lakar I Petruk manadi ratu. Ingat titiang lumoyo mrika ten uning ina titiang ngiring Ida Yari. Nah, beneh. Mangkin Ida Yari mangda magentos busana. Adi jani nah sehin pangawan adine nah. Ya, Gung. Yening sapunika becik pisan, ipun I Petruk mangda dados nanta. Puniki panyeroan titiang Sekar mangda dados prameswarinipune. Puniki malih I Mongkég mangda prasida ipun dados punapi ambekne ipun I Ratna Datu mangda sapunika rauh rika, ya. Nah, cai ngelah pangekan Truk nah. Oh, satmaka cai sang nata. Titiang dados raja. Nah, beneh. I Sekar dados kurenan raja. Nah, beneh. Wéh, ini cai demen sih. Asal bobang ajak I Sekar dong becik demen ati. Ngajak I Mongkég nak titiang nak galak kene san. Dikengken ajak ngomong cek bunguté gemek enten. I Mongkég angin liku kenten. Nah, beneh. Keto, Bu Petruk. Jani kengken ben cai ngeka winaya sing keto. Gelah mesti ngidung malu. Mangkin busanane? Busanane busanan gelah angon. Oh, kenten. Nggih. Nah, beneh. Mai dulu, Mi. Mai. Mesti ngidung, Mi. Ya, di, Mi, Mi. Apa kadén sangsaran déwéké idup? Uli cerik nganteg tua, setata nemonin paundukan buka kéné. Makudang dina kadén suba majalan, yén dija kadén suba teked, tusing taén nepukin ada anak liwat. Kénkén ban madaya ané jani. Ping kuda-kuda kadén das-das labuh di bangbangé, aget masih manuduk kayu atugel. Anggon nuntun déwéké majalan, Prasida buka jani lasia masih dini di tengah jalané. Nah lakar tuutan batisé kija ja aba dané jani. Inggih Ratu Betara. Dados singgih Betara nénten suéca-suéca ring padéwékan titiangé. Sampun sué titiang sangsara asapuniki, Ratu Singgih Betara. Tumusan suécané sané mangkin pademan makadi titiang. Napi kuaran titiangé kantun maurip? Matan titiangé makakalih buta. Batis titiangé sampun lung. Nénten keni antuk titiang ngélingin kangin kauh. Lédangan Ratu Singgih Betara. Pademan titiang. Pademan titiang Ratu Singgih Betara. Rereh titiang mriki, Ratu Singgih Betara. Aksi, aksi titiang, Ratu Singgih Betara. Pademan titiang. Imuh, demen ti dadi raja. Jeg dadi raja, kija lakuné jalan-jalan dik. Madan ka peken. Sing ada nak matakon, "Tiang raja, tiang raja." Gitu, betul. Nah, né ada jelema né. Wéh, tolih, né raja not. Sapasira puniki rauh? Lédangan jero. Lédangan pisan ring déwék titiang puniki jero sang wau rauh. Yé, nyamping. Né raja lakar majalan-jalan né. Dadi tengah marga ngoyong. Nyamping, yolas nyamping né. Megak. Mriki jero tampekan, tampekan ragan jeroné jero. Tampekin titiang jero. Iya, jeg adi raja ajak kepok-pok éngkén né. Tulungin titiang jebos jero. Saking sué titiang nénten manggihin toya nang ketélan. Kaliwat bedak pisan titiang jero. Icén titiang nunas toya jero. Bah, né mara jelema soléh. Raja orahina ngalihang yéh né. Muntu gedén awaké sing kemu bisang iba ngalih yéh. Dija di tukadé celempung iba amang yéh. Méh raja orahina ngalih yéh. Sapasira jeroné puniki? Dados jeroné maosang raja, raja saking napi jeroné puniki? Sing tawang rajané. Nénten jero. Raja Engsap adan guminé. Inggih, yén asapunika, lédangan pisan Ratu Déwagung. Nyamping, nyamping. Lédangan Ratu Déwagung. Ara aja. Nyamping. Nyamping. Ora nyamping rajané. Dawegang titiang Ratu Déwagung. Mangda patut antuk titiang matur, Cokor I Déwa sampun madrebé rai. Kondén raja nak nu anoman. Inggih. Nak nu anom, kéto tawang. Inggih, Ratu Déwagung Anom. Lédangan pisan Ratu Déwagung. Parekané tua, nunas kalédangan Cokor Déwa, icénin titiang nunas toya Ratu Déwagung Anom. Ih, né mara jelema né. Apa? Ngidih ya kéto. Inggih, Ratu Déwagung. Pas bani tekén raja. Bin cepok raja ring ngalih yéh, bin cepok ngomong to né. Nah, diolas bin cepok raja idin yéh, bin cepok itu deh. Icén titiang nunas toya, Ratu Déwagung. Apa? Yéh. Nunas toya, Ratu Déwagung. Tuh, boyéh amah, tuh. Tuh, tuh pican raja to. Yén sing jeg mati, né sing dojo orang raja diraja nyén cang nah. Ratu Déwagung Anom. Dados sasapuniki sécuan Cokor Déwa ring titiang, Ratu Déwagung. Titiang nunas toya, Ratu Déwagung. Napi maka iwang titiangé? Dados Cokor Déwa sahasa duka ring déwék titiang, Ratu Déwagung. Boleh, ci tawang. Bani-bani tekén raja. Raja idin ci tulung ngalih yéh. Ha, makedi. Ajak ingsak nasibon. Tulas, eh. Ai, duak ya makelid, eh. Mara tampil makejoas, ya. Ai, jengit, jenang raja. Ratu Déwagung. Dados Cokor I Déwa tunasin titiang tulungan. Cokor Déwa gradak-gruduk iriki, Ratu Déwagung. Napi karyaning Cokor Déwa, Ratu Déwagung? Nah, nah. Yén saja ci sarak ida, ya. Nah, gelah kan nulungan adang, ya. Inggih, icén titiang toya, Ratu Déwagung. Ya. Déwagung Anom, gelisin Ratu Déwagung, bedah pisan titiang, Ratu Déwagung. Ah, ah. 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 Merasa apa? Déwagung. Sané encén toyan Palungguh Cokor Déwa? Apa dimuan iba dong? Déwagung. Dados Cokor Déwa ngabur titiang, Déwagung. Muan titiangé belus sakéwanten bungut titiangé kantun ento, Ratu Déwagung. Beneh bobang yé sing jemak naké. Misi gidah-gidah limané. Ha, beda kedamles misi bo. Nak ngudiang ci jak répot né, nah? Jek titiang dadi raja rina ngalih yéh, titiang. Ada raja ngalih-ngalih yéh, kénten. Raja nah sedang jalan-jalan, kénten. Ya titiang rina ngaba yéh. Oh, né nagih yéh anaké né. Nggih. Nah, ia gedé sing nyidang ngalih yéh. Nggih, mutus sidang nénten bisangé pan ngalih yéh. Sangkal ia sing nyidang ngalih yéh, sangkaning kéngkén? Mun tawang, jeg kéngkén kereng kedap-kedip jalan ko. Jero. Jero sang wau rauh. Jeroné masemeton ring niki, Déwagung Anom. Titiang, kénten, orahanga masemeton sareng Cokor Déwa. Hah, jani kéngkén bet gelah ni? Hah, orang gelah nyama. Titiang ten nak raja, raja peno, raja rajaan, titiang. Yan jeroné masemeton, sinah jeroné taler pateh ring semeton jeroné. Nénten suéca ring titiang. Yan jeroné tan suéca ring titiang, pademan titiang. Pademan titiang. Jero nak lingsir. Sampunang jeroné ngandika asapunika. Yén andayang titiang, sakadi kelapa nak ijeng tan pateh tan makejang. Né cai Pétruk, Pétruk. Yén raja da raja alas. Jeneng cai nyak raja alas, jeneng cara cira bojog. Ngadu kakerengan, nyén kereng to menang. Yén dini di mercapada di jagaté awak manusa adané. Patut cai inget kapén apa dané madan Tat Twam Asi. Ya patut kapén cai apa buin pada-pada manusa. Pét yén gumatat-gumitit ada kasakitan, patut cai nulungin, Truk. Ngudiang basi misa karma. Tumbén titiang dadi raja kéngkén. Ya, mula nak galak-galak raja kénten. Sing dadi. Asal ada jelema kelapa-lapa jeg tanjung tendasné kénten. Ah, sing dadi jelema. Mangké sapunapi nika jeg jelema kéné né. Jani tulungin ia né jelema kasakitan. Yén sing ia sangkaning bedak, dot ngecapin ia, sing sida ia ngalih ia. Duh kapan ia ngidih tulung kapining cai. Tulungin, Pak. Iya. Sayuwakti jero. Indayang tatasin déwék titiang puniki. Matan titiangé buta makakalih jero. Iya saja. Samalih batis titiang puniki lung, nénten mrasidayang titiang mamargi jero. Aduh, Truk, Pak. Tulungin titiang jero, tulungin. Icén titiang nunas toya, Jero. Ini dong buta né. Inggih. Nang tunian ngaku buta. Malah raja jeg nyakcak to. Sing tawang kadi dita natang tan buta né. Bro, titiang. Madiolas gelah tulungin ya mu, kembaliang yéh mu. Iya, apa ngalih gaé, ngapa kénten, ngapa tungkat, nganan marapaken keblok kéné titiang sana. Nénten Jero, nénten, nénten, tulungin Jero. Jaga ngaja cai majalan. Kemel ya nang tikai, Pétruk. Alih ya titiang énten. Bener. Nggih. Iya niki. Eh, niki toya énten né. Mo, bang yéh. Bedak yéné kaliwat. Yén kuang pét bin aliang nah. Néh, biji ngumanyakin gelem kok kéné, né. Bang Truk. Hah, nggih. Néh. Sapasira jatmane puniki, yéning beli wantah suéca, sapunapi pikolih beli ring telenging wana, punika mangkin margiang Beli Agung, kelangan dados manah titiang ring jatmane puniki. Jero, dados puniki wénten sakadi baos anak istri piragi titiang, sapasira jeroné puniki sané rauh? Dados marawat-rawat ring manah titiangé. Dados keni antuk titiang ngélingin sapasira sané nuénang baosé puniki. Jero. Makejang kadrenguang ni ya ke aman, eh. Nunas, nunas, titiang nunas toyané, Jero. Péh maman, camplas, Jero. Nih, nah, nah, nah. Yéh. Dadi kéto, dadi cai, Pétruk. Sing nganutin swadarmaning manusa, dadi cai. Kong pun amah ya, kok. Inggih jero anak lanang, kaledangan jeroné suksmayang titiang, sané mangkin bedak titiangé sampun ical. Ledang jeroné ngenikain titiang, sapasira sané rauh puniki. Ih, aéng gedén keneh né. Eh, awak buta mapi-mapi pang nawang, padahal. Paman. Eh? Paman Darma. Ya. Niki sapasira niki? Pan Darma niki. Nggih. Pan Darma. Eh, Adi. Ngudiang Déwa ma paman-paman kapin jelema tuané. Mirip sangkaning suécan Ida Sang Hyang Widi. Prasidané jani dini gelah buin kacunduk ngajak paman. Dong udah dadi kekéné dadi paman. Paningalan pamané buta. Tur maning batis pamané dadi lemah. Dwagung Istri, yan nénten iwang antuk titiang marna, Cokor Déwa puniki prameswarin Ida Dwagung Gedé Aristana. Cokor Déwa sané mapesengan Diah Ari Kunti, Ratu Dwagung. Lelah suba Gustin Paman. Nih. Ari Kunti. Ya, Adi. Nak uli dija dadi iya, iya nawangi déwa né, nak kéngkén né. Beli Agung. Nawegang pisan titiang. Jadmané puniki nénten wénten tiang. Wantahipun I Paman Patih Darma. Patih Ida Beli Agung Aristana. Sané mabéla ring padéwékan titiang. Wastuné mangkin sapunapi? Sapuniki né mangkin tingak titiang, ya. Niki pepatih saking Panjanu Negara. Tuh. Pétruk, Pétruk, cai bas-bas si melaksana. Nih, Dwagung, Dwagung. Nih, duaning Gusten cai nih. Duaning ampun niki pepatih. Titiang usul mau pamit ya, pamit ya. Iya, Pak, nemu. Dwagung Istri, Ledang Cokor Déwa ngrauhin genah titiang iriki, Ratu Déwagung. Aksi parekané tua asapuniki, Ratu Déwagung. Sakadi baos Cokor Déwa. Kaliwat nistan titiangé, matan titiangé buta, batis titiangé lung, Ratu Déwagung Istri. Ledang Cokor Déwa, pademang titiang, Ratu Déwagung. Raos kéto tapi ninggal apa? Beli. Mangkin, nuktukan pisan suécan biring titiang. Asapunapi pasuécan biring titiang, mangda asapunika ring ipun i Paman Patih Langkung. Durusang, durusang tamanin ipun beli. Nah, Adi Ari Kunti. Kéto masih Paman Patih Darma. Da Paman sumanangsaya. Dumadak ada suécan Ida Sang Hyang Parama Wisésa. Gelah lakar nambanin Paman. Sakéwala kéné cai Pétruk. Inggih sapunapi? Bes gedé dosan cai marep kapin ia i Paman Patih. Patut cai nebus dosan cainé. Cai ngubadin. Né pican Ida Betara. Cai nganggon. Puniki paican Ida Betara. Nah, bener. Pacang margiang titiang. Nah, bener. Injek saget nenten ampun dimargiang titiang. Dadi Gusti Patih mrisayang manggihin. Jek dengan bin badin titiang niki kejek-jeka niki nyan. Salih cai sing lakar ngaturang bakti, ngaturang ayah. Méh kénkén pedaya Paman Patih kapinin cai. Nih. Nih, titiang nunas nih. Usapang dosan cainé. Lautan Pétruk. Om Warasi Brahma Manggaya Murti. Oh, inggih Betara, Betara seluruh Indonesia. Rauh Betara ring samian ring swaregan. Tedun-tedun sami. Titiang jagi nambanin niki, Dané Patih Pandarma, Dané Patih Pandarma. Dané Gusti Patih Darma. Mangda ledang Paduka Betara mangkin. Mangda gelis kenak Dané Gusti Patih. Es, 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 pentungé lagi ngeduk, ayo. Déwagung Istri. Déwagung. Ledang Cokor Déwa, Déwagung. Sapasira sané mapica tamba, dados sané mangkin matan titiangé buta, prasida sampun ngenot sané mangkin, Déwagung. Titiang ning badan titiang. Puniki, Déwagung. Sapasira puniki, Déwagung? Paman. Da suba yéto sanget ring wanga. Ning ubadang Paman to nang parekan Ida I Beli. Pamekasné suba belin gelah. Beli Agung Ratu Déwa Datu. Duh, Ratu Déwagung Gedé. Panggihin titiang Cokor Déwa malih iriki. Sadaweg tangkil mrika Cokor Déwa nénten wénten ring puri, Ratu Déwagung. Ledang Cokor Déwa ring titiang, Ratu Déwagung. Lacur Paman sing sida kacunduk kapinin gelah. Dugas Paman kema tangkil ka purin gelah. Gelah sedek mlajah kema ka alasé, né parekané ngiring. Jani suba gelah sida mapikolih, suéca Ida Sang Hyang Parama Kawi, apa dané sida nyegerang Paman, né tuah sangkan pican Ida Betara. Bagong. Hah? Bagong. Engkén? Titiang mapamit. Titiang cuma pamit. Dané Gusti Patih ampun nyingakin. Oh, cai jejeh kén lawat. Ngelek atiné. Busan sutamles. Sangkala adéng-adéng ci malaksana, satondén malaksana pinakin malu. Da ngulah-ngulah malaksana disubané sakit, disubané nglantur panglaksanaan cainé mara makena. Nggih. Déwagung Gedé. Wau dados titiang partiaksa, Ratu Déwagung. Puniki arin Palungguh Cokor Déwa. Dados sida mapangangge lanang, Ratu Déwagung. Sapunapi indiké puniki? Paman, unduké mawinan adin gelah. Katibéning baya, ditu di jagat pamané saat mangkin ngelahang. Sik ipah gelahé di jagat Panjanu, suba sida ban gelah nawang. Jani né adin gelah mapayas mani. Wah. Kal nelokin kema kemungkin kamelahane di jagat Panjani. Kéngkén ya ipah gelah aristana, masomah ngajak I Ratna Datu, pang tawang gelah amongkén kamelahane. Sakéwala apang singid né adin gelah lakar maluan, gelah nyingidang déwék, durian dadi gelah majalan. Mumpung sida gelah kacunduk kapining paman, paman nah ngateh adin gelah. Inggih, yén asapunika baos Palungguh Cokor Déwa, titiang ngiring Ratu Déwagung. Sasida-sida antuk titiang, titiang ngiring, titiang gumanti subakti Ratu Déwagung. Ngiring margi sana mangkin. Ruk, jalan. Margi né mangkin, Déwagung. Nah, lawan jalan. Lah, mairing lah. Aduh, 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 aduh. Engké niki malih misi makelejang, makelejing. Dados nungkak suécan Cokor Déwa, Ratu Agung. Matan titiang sampun prasida ngenot, sakéwanten indayang aksi, Ratu Agung. Buntut titiang kantun lung, Ratu Agung. Nénten prasida antuk titiang mamargi, Ratu Agung. Lédang Cokor Déwa. Mapica tamba ring titiang, Ratu Agung. Né didiané nyuang sakit truk pécéngé, péroté makejang nyuang. Né Ratu Gusti Patih makejang gampilanga. Paningakané pécéng. Niki cokorné parot, parotné pérot, ini, ini. Mangkin mangda gelis dados margi, malih pisan tambanin. Nah, mudah. Nggih, dija nunas. Nah, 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 sing balik. Nah, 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 pajenengan dua nih, jaga satru nih. Mau tambah, mau. Aduh, aduh. Ini. Oh. Aduh, malah ngemot. Cokorné baton dacené tendang. Sané mangkin titiang sampun waras ka sujati mula. Ngiring mamarga Ratu Agung. Prasida antuk titiang pacang ngiringang pamargan Cokor Déwa Ratu Agung. Nah, lautang paman majalan. Ngiring margi ngungsi. Ngiring, ngiring Ratu Agung. Makarya winaya puniki. Ngiring. Dong. Wih. Pas kaliwat suba jani gedeg basang cang. Ané gedegang cang sing ada lén, ada ja ratu uling Panjali to apa. Ané gedé situh. Yén jani teteka mai, cang makita ngasap polon. Ulian to ba makada cang sing makita tangkil, sesukat ada agungan uli Panjali to, tuk bisa uug kuria, Ida Dwagung Istri suba ilang. Gusti Patih Darma suba masih sing nu ada di puri. Cang jeg jengah atin cang, yén cang magedi, Ida Dwagung Putra jejeh.